Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, la haula wa la quwwata illa billah. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma. Wa atina hikmatan wa barik wa ardi Allah fi majlisina hadza bi rahmatika ya arhamar rahimin. Taqabbalallahu minna wa minkum wa taqabbal ya karim. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul yafqahu qawli, amma ba'd. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa maddana bi asrarihi bi ulumihi wa ulumi sa'iri sholihin fid dini wa dunya wal akhirah. Amin. Ila qaul al-khamisu an takuna hajjatuhu wa umratuhu an syakhsin wahidin. Fa bihadzihil awsafi yasiru mutamatti'an. Wa yalzamuhu damu syatin, fa in lam yajid fa siyamu salasati ayyamin fil hajji qubaila yaumin nahar, mutafarriqatan aw mutatabi'atan. Wa sab'atin idza raja'a ila ahlihi, fa hiya 10 in sya'a tiba'an aw mutafarriqan, wal afdalu al ifradu summa tamattu'u summal qiranu. Al-khamis, nomor lèma', arba' dâ' ponapa hajjina orèng, wa umratu bân umrana orèng, an syakhsin wahid, dâri orèng sèttong. Fa bihadzihil awsaf, maka kalabân panèka pambarampan sèfat, yasiru, dhâddhi pasèra orèng, mutamatti'an, panèka ajhâlannaghi haji tamattu. Wa yalzamuhu, bân wajib dâ' ka orèng, damu syatin, ponapa dârâna sèttong embi'. Fa in lam yajid, maka lamun ta' mangghi, fa siyamu salasati ayyamin, maka panèka apasa tello arè, fil haj, è bâkto hajjina, qubaila yaumin nahri, è sabellunna arè kurban. Mutafarriqah, halè asapèsa, aw mutatabi'ah, otabâ arontot. Wa sab'atin, bân pèttong arè, idza raja'a, bilâ abâli, ila ahlihi, dâ' ka kalowarghâna. Fa hiya 10. Maka dhinèng sè kasebbhut, 10 panèka 10 arè. In sya'a, lamun kasokan, pasèra orèng, tiba'an, halè arontot, mutafarriqan, otabâ asapèsa. Wal afdal, bân dhinèng sè palèng utama, al ifradu, panèka haji ifrad, wa summa tamattu, haji tamattu, wal summal qiran, haji qiran. Bâri' èjelassaghi bahwa orèng bisa alaksana'aghi haji tamattu kalabân ngalengkebin lèma' sarat. Mangkèn sarat nomer lèma'. Sarat nomer lèma', orèng bisa alaksana'aghi ibadah haji kalabân jhâlân tamattu, haji tamattu, kalabân sarat nomer lèma', an takuna hajjatuhu wa umratuhu an syakhsin wahid. Orèng sè haji bân sè umroh rè onto' abâ'na dhibi'. Arti hajjina bân umrohna onto' abâ'na dhibi'. Bânnè onto' orèng. Bânnè hajjina bânnè abâdhâllaghi, umrohna tang andi', bânnè. Bâli haji bân umrohna rakan onto' abâ'na dhibi'. Maka dâri jârèya, fa bihadzihil awsaf, maka kalabân lèma' sèfat sè ampon èjelassaghi adâ', bâri' bânnè dâri ahli penduduk Masjidil Haram. Terros, umroh èpakaadâ' katèmbhâng hajjina. Terros alaksana'aghi ibadah umroh sè ghi' bhuru bâdâ è dâlem bulân-bulân haji. Terros ta' abâli dâ' ka tempat miqat hajjina, bân jhughân ta' alaksana'aghi parjhâlânan sampè' dâpa' ka jarak sè ghi' bhuru. Jhâun-jhâun rè kan, jhâun jarak sè ghi' bhuru sampè' malebbihi batas otabâ parjhâlânan miqat orèng sè ghi' bhuru onto' haji. Maka bilâ ngalengkebin lèma' sarat sè ghi' bhuru, maka orèng sè ghi' bhuru ampon bisa alaksana'aghi ibadah haji kalabân haji tamattu. Kalabân haji tamattu. Tetapi, kaèngè, wajib dâ' ka orèng sè ghi' bhuru sè alaksana'aghi ibadah haji tamattu, haji tamattu, arèya wajib dam, wajib nyambelli embi'. Ghi polana ngassè ghi buru kèna. Abâ' dâpa' ka Mekka, marè aumroh pas nyantai. Nyantai, apa sè bagi orèng sè ampon la maso' ka, apa nyamana, sè ta' noro' bunte' ka haji tamattu', ta' noro' jhâlân haji tamattu', arè ampon èlarang. Agauli binè ta' ollè, pon, nèka ta' ollè. Bagi orèng sè anu, nyaman la ma'-lemma'. Apa, mènnya' sè ta' ollè, ghi' ollè, angghiyân sè adâ' larangan. Sampè' bilâ? Sampè' maso' musim haji. Bâkto palaksanaan haji sampè' maso'. Baru è dinna' apa sè èlarang maso' la. Ta' ollè èlakonè la. Dhâddhi è jârèya tamattu' sè ghi' buru la, aman nyaman sè ghi' buru la. Arè bisa èkennèng dhinto kalabân majâr dhem. Ya, jârèya kalabân nyambelli sèttong embi'. Fa in lam yajid, mon ta' mangghi embi', ta' mangghi ko adâ' embi' maupun tadâ' pèssèna, maka dinna' carana aghântè'è embi' sè ghi' buru, baik ta' nemmo embi' otabâ ta' andi' pèssèna untuk mellè embi' è haram, maka apasa. Dâremma pasan. 3 arè bâdâ è Mekka. Dhâddhi 3 arè apasa selama abâ'na è dâlem perjalanan haji. È dâlem abâ'na alaksana'aghi ibadah haji bârâmpa arè. È dâlem perjalanan haji, ghi' ta' molè ka kampong maksudnya. Arè kodhu apasa 3 arè. Bilâ rèya? Qubaila yaumin nahar, è sabellunna arè apa? È sabellunna arè kurban. È sabellunna tangghâl 10 arè kurban. La, apasa sè 3 arè sè ghi' buru, 3 arè bisa bân-abân langsung bi' sèttong, ya. Maksudnya 3 arè arontot. Satèya apasa, lagghu' apasa, du malem apasa. Bisa enjâ' satèya apasa? Ollè saminggu apasa polè. Ollè saminggu tadâ' masalah. Mutafarriqah. Terros, wa sab'atin idza raja'a, pas 7 arè polè, bilâ dâpa' ka naghârâna, bilâ dâpa' ka naghârâna, apasa 7 arè. Padâ pasan ghi' buru. Bisa arontot salama 7 arè ta' ghâ'-pegghâ', bisa èghâ'-pegghâ'. Jârèya sè èsebbhut è Al-Qur'an, "Tilka asyaratun kamilah. Dzalika liman lam yakun ahluhu hadiril masjidil haram." Jârèya, aropa'aghi bitungan arè untuk èpasa, ya, jhângkep 10 arè. Bagi orèng sè bânnè asli penduduk Mekka. Penduduk Mekka. Terus, alasan. Wa amma mahdhurat. Wa amma mahdhuratul haji wal umrati fasittatun. Al awwalu lubsul qamisi was sarawili wal khuffi wal imamati. Bal yanbaghi an yalbisa izaran wa ridaan wa na'laini. Fa in lam yajid na'laini fa muka'abani. Fa in lam yajid izaran fa sarawilu. Wala ba'sa bil mintaqati wal istidlali bil muhmali. Walakin la yu'ti ra'sahu, fa inna ihramahu fi ra'sihi. Walil mar'ati an talbisal muhita ghaira an yastura wajhaha bima yumasuha, fa inna ihramaha fi wajhiha. Anapun dhinèng bhârâng-bhârâng sè èharamaghi è dhâlem haji bân umroh, fasittatun panèka ennem. Arè larangan bagi orèng sè alaksana'aghi haji otabâ umroh. Haram. Al-awwal, pertama, lubsul qamis. Ngangghuy gamis was sarawil bân calana lanjhâng. Wal khuffi bân sepatu, wal imam bân surban. Arè laranganna. Bal yanbaghi, bâli parjhughâ, an yalbisa izar, arep ngangghuy pasèra orèng izaron dâ' ka izar, sarong. Sarong ko kain bâbâ, kana. Sarong kan kain bâbâ. Sarong. Terkenal bi' rèng Madhurâ èangghep sarong. Izar ko kain bâbâ. Terros, wa ridaan bân selendang. Mangkana mon kaju ihram kan jhângkep ro kana. Kain bâbâ. Terros, iyâ. Iyâ, no, aghi ka pènggir, ka. Aro dhâddhi kain bâbâ plus selendang, kain bâbâ plus selendang. Wa na'lain, artèna sè partama, larangan sè partama bagi orèng sè, apa, sè ahaji maupun sè umroh. Pertama, ta' ollè ngangghuy gamis. Ta' ngangghuy gamis, sarawil, calana lanjhâng. Wal khuf, sepatu, wal imamah bân surban ta' ollè. Arapa polana sè kabbhi ajhâi' jârèya kana, di antarana. Bâli dâremma, bâli parjhughâ bagi orèng ayyalbisa izaron, arep ngangghuy kain, kain sè ta' ajhâi', coma langsung ètèmpè-tampè kana. Dhâddhi kain-kain rowa kain paihraman rowa la. Dhâddhi èghâbây apa angghuyan bâbâna, notop angghuyan bâbâna, marè jârèya èghâbây selendang. Wa na'lain. Arè sè dhâddhi sè parjhughâ rè. Sè parjhughâ bagi orèng sè alaksana'aghi haji bân umroh angghuyna, ngangghuy kain khusus bâbâ'ân, kain khusus bâbâ'ân, ayo bâdâ bocel ka bâbâ. Terros selendang. Kain rowa. Marè jârèya, na'lain, sandal. Sandal duwâ'. Nanti la kan la, apa, è dinna' èbuka'è kana, èbuka'è apa, seutuhnya, meskipun kalabân kain, ta' ghântheng. Dhâddhi sè ghântheng la kan notop bâbâ, selendang. Iyâ, rowa angghuy ihram la. Dhâddhi amit, kèmong è paddhâng è lowar jân akal tuh ya. Kèmong bâdânna paddhâng dâ' iyâ, tengngana amit iyâ. Arapa coba ètotop kabbhi. Iyâ, la kan angghuy dâ' iyâ sè ghântheng. Izar, kain bâbâ, selendang, sandal. Sandal duwâ'. Mon ta' mangghi sandal, orèng binè'. Arè bagi khusus orèng lakè', karena ta' kèngèng orèng lakè' ngangghuy bhârâng sè ajhâi', bhârâng sè ajhâi'. Mon ta' bisa, ta' mangghi sandal, maka famaq'aban, maka halè telanjang. Dhâddhi, ta' osa sandalan, rè. Ta' mangghi, padahal ta' mangghi sandal. Wis, tapè iyâ, ta' mangghi, lho. Ta' mangghi kok tadâ' sandal, imma ta' andi' pèssè. Iyâ ngalocor kèna encan orèng, lho, rè. Panas, yâ. Ta' sandalan. Dhâddhi, rèya karo sè saparjhughâ asandalan, malè ta' konor soko jârèya. Angghuyan khusus bâbâ selendang. Jadi la sè papan, sè top jârèya. Fa in lam yajid izaran, mon ta' mangghi izar, arèya. Mon kain khusus bâbâ. Kalau kan mon izar kèna kain sè èpet-lipet untuk bâbâ. Sarawil, sarawil celana padâ dâri bocah sampè' ka to'ot. Ada sarawil. Bânnè sempak dâ, sirwal, calana panjang, abâk lanjhâng ra ghâllu. Dhâddhi, mon kèng la ta' mangghi, kain bâbâ'ân ta' mangghi, izar ta' mangghi, maka ngangghuy sarawil. Apa sarawil? Calana sè la khusus, calana panjang sè notop antara bocel ka. Tapè na', sarawil ko bânnè calana-calana ghâbâyân jhâi'ân lo kana bânnè. Bâli sarawil dinna' èartè'è kain sè coma notop sabâttas notop ghânto' padâ. Kain sè coma notop dâri bocel ka to'ot. Arèya sè maksud sarawil. Dhâddhi, bânnè ngangghuy calana sè la ajhâi', jâ, pagghun ta' ollè kèya. Jhâi'ân sè ghibur. Arèya kain, mungkin izar, kain sè la cokop untuk èghâbây malipet atau notop aurat dâri bâbâ. Jhângkep rè kan. Arèya jâ' sarawil kowa bhârâng sè coma notop dâri bocel sampè' ghânto' kain jârèya. Iyâ, mon ta' nemmo polè, tadâ' masalah. Wa la ba'sa bil mintaqah. Mon ta' nemmo, apa, tadâ' masalah bagi rèng lakè' ngangghuy mintaqah. Mintaqah. Sabbu'. Artèna bânnè padâ sabbu', sabbu'. Kor ta' jhâi' ghi kana. Sabbu'-sabbu' apa jârèya? Bâdâ pokokna ikat pinggang, rè, sè maksud mintaqah ko' ikat pinggang. Sabbu' sè untuk masekken, apa, masekken. Assalamualaikum. Bib. Antum ila fin inti? Oh, balik. Betul tarawih, Bib. Santadir. Waalaikumsalam. Jadi, ikat pinggang tidak masalah. Oh, dâri kemarin bâdâ ya anu dinna'. Wal istidlal bil mihmal. Mihmal bân apa nyamana, anaong, aghâbây ong-naongan bil mihmali kalabân pajung. Panas ngangghuy pajung. Tadâ' masalah. Tadâ', iyâ. Jadi, mintoko sè ghi' buru, iyâ, mintoko meskipun apa ajhâi, tadâ' masalah. Karena ta' nyangghup ngangghuy dinna'. Tetapi, gini, walakin la yughatti ra'sah. Tetapi jhâ' nampè' nutup orèng ra'sahu dâ' ka sèrana. Fa inna ihramahu fi ra'sih. Karena ihramah, artinya kehormatanna, intin ka ihramna rèng lakè', fi ra'sihi, dâlem sèrana. Jadi, mon karo ghun apajung bân ngangghuy pajung karena panas, tadâ' masalah. Karena coma èghâbây ong-naong. Tetapi, walakin la yughatti ra'sah. Tetapi jhâ' sampè' apa, cèthak rè ètotop kalabân pajung sè ghi' buru. Paham ètotop. Jadi bânnè aong-naong, la ètotopaghi rè. Ètotopaghi kalabân pajung sè ghi' buru. Èpacekka'aghi ra, èpanyeddhik ra ka cèthak sè ghi' buru. Iyâ mon ajhâi ta' ollè, mon bhârâng ajhâi. Pokokna mon khusus cèthak, ngangghuy kocap ta' ollè. Mon ajhâi rè. Jadi, mon karo sekedar pajung, pajung sè ghi' buru ajhâi kaèn. Coma èghâbây ong-naong. Bânnè èghâbây penutup kepala. Mon èghâbây penutup kepala, ta' kèngèng kèya, haram kèya. Apa-napa? Karena inti ihram orèng lakè' rè bâdâ è cèthak. Inti ihram orèng lakè' rè bâdâ è cèthak. Walil mar'ah, bagi rèng binè', an talbasal makhitah, kèngèng arep ngangghuy dâ' ka bhârâng sè èjhâi. Ghaira alla tastura wajhaha, salaènna ta' notop ponapa makhit wajhaha dâ' ka mowana rèng binè'. Bima yumassuha, kalabân bhârâng sè nyeddhing dâ' ka mowa, fa inna ihramaha, maka songghuna ihram rèng binè', fi wajhiha, è mowana rèng binè'. Yâ. Amon rèng binè', kèngèng ngangghuy angghuyan sè ajhâi, al-makhit, atau al-mukhayyat, bhârâng sè èjhâi. Bhârâng sè èjhâi kèngèng. Tapè kèngèng, ghaira alla tastura wajhaha. Coma mowana jhâ' sampè' totop. Mowana jhâ' sampè' totop. Atotop bân apa? Bima yumassuha, kalabân bhârâng sè nyeddhing dâ' ka mowana. Mowa jhâ' sampè' totop kalabân angghuyan sè èparappa'na èangghuy. Kalabân angghuyan sè èparappa'na èangghuy. Iyâ, mon masker yâ ta' maso', bâna. Masker ta' maso'. Dhâddhi, bhârâng sè ajhâi sè ghi' buru intina rèya, jhâ' sampè' notop dâ' ka mowa. Jhâ' sampè' notop dâ' ka mowa. Karna inti keihramanna rèng binè' arè bâdâ è mowa. Di cadar bân samacemma ta' maso'. Arè bhârâng-bhârâng sè èhramaghi. Dhâddhi, bâgi rèng binè' masalah bhârâng-bhârâng apa, bhârâng ajhâi, amèt enga' apa? BH. Tadâ' masalah, angghuy. Ajhâi ta' ajhâi? Tadâ' masalah, ajhâi, angghuy. Tapè intinya ya, bhârâng sè khusus ka mowa, ta' kèngèng. Alla tastura wajha, bhârâng sè ajhâi', coma èangghuy untuk nutup mowa, cadar bân samacemma. Arè ta' kèngèng. Apa-napa karna inti ihram orèng binè', ya jârèya bâdâ è mowa. Bâdâ intin bâdâ è mowa. Dhâddhi jâgâ ongghu, mon orèng lakè' bâdâ è kamma? Inti ihramna bâdâ è cèthak. Orèng binè' bâdâ è. Nah, dhâddhi mon orèng binè' tadâ' masalah ngangghuy bhârâng sè ajhâi'. Kalabân sarat ya. Penting bânnè bhârâng sè bisa menutup dâ' ka mowa. Terus? الثاني التطيب، فليتجنب كل ما يعده العقلاء طيبا، فإن التطيب أو لبس فعليه دم شاة. الثالث الحلق. الحلق والقلم. وفيهما الفدية، وهي دم شاة، ولا بأس بالكحل ودخول الحمام والفصد والحجامة وترجيل الشعر. As-sani nomor dua, at-tatayyub. Amro'o. Falyatajannab, maka sopajâ ajhâuwân napa sèra orèng, kullama dâ' ka sadhâjâna bhârâng, ya'udduhul uqala'u, sè mètong, sè nganggep dâ' kemma al-uqala, pasèra orèng-orèng cerdas, orèng-orèng bânnya', orèng-orèng cerdas, tiban dâ' ka tib, mènnya' ro'om. Fa in tatayyab, maka lamon ngangghuy mènnya', au labisa otabâ ngangghuy angghuyân sè mènnya', fa alaihi damu syatin, wajib attas orèng ponapa dârâna sèttong embi'. Ya. Dhâddhi dârâna embi' rè luar biasa, kan. Dârâna embi' rè luar biasa è syariat. Bisa nebus kesalahan. Jadi nomor dua ya, nomor dua termasuk dari bhârâng-bhârâng sè èharamaghi bagi orèng sè alaksana'aghi haji maupun alaksana'aghi umroh, ngangghuy bhârâng sè ngangghuy mènnya', ngangghuy nya'-mènnya'. Maka dari jârèya, bagi orèng sè umrah, bagi orèng sè haji, arè kodhu apa? Kodhu ajhâuwin bhârâng-bhârâng sè bi' sabâgiyân orèng jârèya anggep mènnya'. Apa bhâi? Jârèya bi' orèng anggep parfum, jârèya bi' orèng anggep mènnya', anggep tib, maka jârèya jhâ' angghuy. Jhâ' angghuy. Sènga' buhur. Arè buhur sabâgiyân èanggep mènnya'. Maka è bâkto abâ'na ihram, jhâ' buhuran, jhâ' angghuy buhur. Mungkin sampè' abâ'na ngangghuy tatayyab, ngangghuy mènnya', otabâ labisa, otabâ ngangghuy angghuyân sè mènnya'. Mon angghuy, mon lambâ', mon anun Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah, apa, angghuyân sebelum ihram bâdâ bekas mènnya'. Arè tadâ' masalah. Mungkin la kan sebelum korang 2 arè sè ihram misalnya, arè kalambhi èangghuy, ro-moro èberri' mènnya'. Rè karèn sè du malem rowa, ghi' cekka' misalnya. Arè tadâ' masalah. Dina ngangghuy mènnya' sè ghi' bhuru, ngangghuy mènnya' atau angghuyân sè mènnya' sè ghi' bhuru, maka dina èkennèng dendha damu syatin, dârâna embi' sèttong. As-sani nomor tello', al-halqu wal qalamu. Qalmu, qalam, qalam. Tao masdar qalaman apa qalmun? Ah, qalmun. Al-halqu, mandhâ'è obu'. Terros, wal qalmu bân motong koko. Wa fihima bân panèka è dâlem sè duwâ' al-fidyah dhinèng fidyah. Wa hiya damu syatin, dhinèng fidyah panèka dârâna sèttong embi'. Wa la ba'sa bil kuhli bân ta' masalah bil kuhli kalabân cella'. Wa dukhulil hammam bân maso' dâ' ka kamar mandi. Wal fasdi bân nyongkè'. Wal hijamah bân candhuk. Wa tarjilis sya'ri bân nyoroy obu'. Jadi, Nomor tello', satèya. Nomor tello', kaharaman bagi orèng sè aumroh bân haji. Apa? Motong obu'. Apolka. Ghi' ta' marè, apolka. Otabâ, artèna kalakowan umroh ghi' ta' marè, kalakowan haji ghi' ta' marè, la apolka. Èkennèng denda. Terros, ngetthok koko dâ' iyâ. Ghi' ta' marè acaran, ghi' ta' marè kalakowan haji bân umroh. La ngetthok koko, jhughân ècapo' fidyah. Apa fidyah? Nyambelli sèttong embi'. Arèya tebbusanna. Wala ba'sa bil kulli, manabi ngangghuy cella' tadâ' masalah. Selama pelaksanaan haji atau selama pelaksanaan umroh, ngangghuy acella' abâ'na. Maso' ka hammam abâ'na. Nyongkè' koko, nyongkè' apa? Hijamah candhuk. Tarjili sya'ri, nyoroy obu', malong obu', obu'na èsoroy. Saèngghâ mon èsoroy, bâdâ ngalto'na apa enjâ'? Hah? Iyâ, mon teppa' ka sè ronto, nganto'. Dâremma, tadâ' masalah. Ta' èteppenin dam. Ta' èteppo fidyah. Sè ècapo' fidyah rè, motong obu', sebelum marè acara umroh atau haji, atau ngetthok koko. Masalah nyoroy, bâdâ sè tanoro', sèttong, duwâ', tadâ' masalah. Terus, ar-rabi'. الرابع الجماع وهو مفسد قبل التحلل الأول وفيه بدنة أو بقرة أو سبع شياه. وإن كان بعد التحلل لزمه البدنة ولم يفسد حجه. Ar-rabi' nomor empa', al-jima', panèka jima'. Wa huwa mufsidun qabla tahallulil awwal. Panèka ngarosak sebelum tahallul sè partama. Ta' paham tahallul partama. Wa fihi, bân è dâlem sè kasebbhut, è dâlem jima' rè badanah. Rajâ'ân polè rè fidyah. Onta kana. Bânnè embi' rè, onta. Au baqarah otabâ sapè. Au sab'a syiyah otabâ pètto' embi'. Wa in kana ba'da tahallul, bân lamon bâdâ ponapa jima' samarèna tahallul, lazimahul badanah, maka wajib dâ' ka orèng ponapa badanah, wa lam yafsud hajjuhu, bân ta' rosak hajjina. Hajjina ta' rosak. Arèya sè maksud bâri' can kono. Hajjina èparosak sehingga èbâjârâna dina ta' bisa. Sebelum tahallul. Sebelum tahallul. Arèya sè maksud tahallul pertama rè apa? Wallahu a'lam, ta' paham. Tahallul pertama. Apa tahallul pertama rè? Ghun marè dâri Musdalifah, abâlang Jumratul Ulan, abâlang pertama. Apa dâ', oh, Allahu a'lam. Tapè intina dina mon jima', jima' rè bisa ngarosak ka haji otabâ ngarosak ka umroh. Mon sampè' jima' rèya èkalako, arè, qabla tahallul, sebelumma abâ'na tahallul, sebelumma abâ'na tahallul, maka dina èteppenin kewajiban onta, otabâ sapè, otabâ pètto' embi', pètto' embi'. Bahkan hajjina wajib qadha, kana. Dhâddhi sampè' ècapo' jârèya wajib qadha, ghi. Hajjina. Berrâ' ta' berrâ'? Berrâ'. Tetapi mungkin èkalako wa in kana ba'da tahallul lazimahul badanah. Mungkin apa, jima' sè bhuru terjadi samarèna tahallul. Marè awuku, marè ngèno' è Musdalifah, misalnya, marè ngancan, misalnya. Ngancan pola ghi', ngancan ghi' ngènèng sakalèyan, Jumratul Ulan. Jumratul Aqabah pola ghi' sebelum, pas ajima' talacar. Maka dina wajib badanah onta, tetapi hajjina ghellâ' ta' rosak. Nah, rèya. Dhâddhi hajjina tetep essa kakè, haji wajib tetep èkollè bân abâ'na, coma abâ'na èkennèng kawâjibhân majâr onta. Majâr onta. Iyâ, berrâ'. Terus? الخامس مقدمات الجماع وهي القبلة والملامسة التي تنقض التطهير مع النساء وهو محرم وفيه شاة وكذا في الاستمناء ويحرم النكاح والإنكاح ولا دم فيه لأنه لا ينعقد. Al-khamis, nomor lèma', muqaddimatul jima' panèka apa nyaman? Muqaddimah apa? Permulaan-permulaan jima', pendorongnga. Permulaan-permulaan, dâ'-adâ'ân, jima'. Apaan sè menyebabkan, ya? Wahiyal qublah, nyèyom. Mulamasah, nyeddhing. Allati tuqidu tathhir, sè ngarosak ponapa mulamasah at-tathhiru dâ' ka wudu. Dâ' ka wudu, ma'an nisa sarta rèng binè'. Fa huwa muharramun, maka sè kasebbhut panèka haram. Wa fihi saddun, panèka è dâlem muqaddimal jima' sè ghi' bhuru, atau nyeddhing sè ghi' bhuru, saddun embi'. Wa kadza fil istimna, seperti juga è dâlem istimna. Istimna ko ngamri makalowar mani. Istimna. Apa ca'na rèng sadhâjâ? Ghâmpang ro apa? Apa kèna mon makalowar mani bâdâ istilah rowa. Onani, onani. Ghâmpang. Jadi, na', nomor lèma', termasuk bhârâng sè èharamaghi bagi orèng sè haji maupun umroh, hal-hal apa bhâi, hal-hal sè ngibâ abâ'na taproso' ka jima', arè sadhâjâna diharamkan. Apa di antara al-qublah, nyèyom. Karena kalabân nyèyom sè ghi' bhuru merangsang ngibâ ka jima'. Mulamasah, mulamasah nyeddhing, maraba. Rajina. Tapè kèngèng maraba allati tunqidu tathhir. Maraba sè marosak dâ' ka, sè marosak ka wudu. Maksudnya bânnè maraba ngangghuy kain, kan. Bânnè maraba kalabân tanang terbuka, ya. Iyâ la. Paham jadi kira-kira. Iyâ, pokokna ta' ngangghuy kain, ta' ngangghuy, mon ngangghuy kain kan ta' patè gressan. Apa, iyâ, setrum ta' patè kowat, soalnya ghi' bâdâ penghalang. Mon la tadâ', pokokna nyeddhing mulamasah halè mabhâtal ka wudu. Dârâ mulamasah, iyâ, tanpa kain. Iyâ, enjâ' arè. Arè sè maksud muqaddimah. Pemanasan, pemanasan sih. Pemanasan sè bisa merangsang. Sè maksud mengkaro tesenggul tuh seddhing tuh, enjâ'. Ketawa ke pemanasan. Sè tadi paham. Tenggo teseddhing, sè paham. Apa huwa muharram? Jadi kabbhi haram. Arti arè anu, apa nyaman? Bânnè jaga jarak arè. Maksudnya bânnè jaga jarak, bah. Anu, ma' menyemma' ka padâ bi' wala taqrabuz zina rowa. Wala taqrabuz zina, bukan fahsyatan wa sa'a sabila. Sè ngajhâk para' ka zina. Maksudnya dâlem nyarè jhâlân dâlem carana sè ngibâ abâ'na ka perzinahan. Iyâ, mon temmon bân orèng. Arè èancam la, mon temmon kan, kennal. Mon sè agiring ka perzinahan, maso' ka ayat sè ghi' bhuru. Palèng ayat sè ghi' bhuru. Dhâddhi, na' bân nyeddhing sè ghi' bhuru bisa èancam nga' sè ghi' bhuru haram. Padahal binèn dhibi'. Iyâ, mon kèra aghi ngibâ dâ' ka perjima'an. Ghi' ta' bâjâna, ghi' ta' bâjâna. Wa kadza fil istimna, seperti juga di dalam istimna, istimna dâ' iyâ, dâri tampan amit, sahwat rajâ kèna, misalnya. Sampè' onani. Onani ku makalowar mani kalabân tanangnga dhibi'. Arè bisa, arè hukum haram. Ècapo' dam kèya, fihi sah. Embi'. Terus, wa yahrumun nikah bân haram ponapa nikah, wal inkah bân menikah, makabin. Wala dama fi, bân tadâ' dam fi dâlem sè kasebbhut. Li'annahu la yan'aqidu, karena nikah, menikah ta' sah. Nomer apa polè bhârâng sè èharamaghi dâlem bab haji? Ngabin rèng binè'. Makabin ana'na. Makabin ana'na kakè. Atau kakè ngabin rèng binè'. Arè duwâ' arè ta' ollè. Duwâ' arè haram. Tapi ada apa kèna? Ada dam, ada apa? Ada dinda, lagi ini dinda apa? Apa? Karena duwâ' ya ta' sedih. Haji bân, apa, nikah bân perkawinan ta' sedih. Selama abâ'na ghi' parappa'na ihram, ghi' parappa'na ihram, ghi' bâdâ è dâlem ihram. Ghi' ta' marè kalakowanna. As-sadis, nomor 6. Terus? السادس قتل صيد البر، أعني ما يؤكل أو ما هو متولد من الحلال والحرام. فإن قتل صيدا فعليه مثل لحمه من النعم. يراعى فيه التقارب. يراعى، يراعى، يراعى. يراعى فيه التقارب في الخلقة، والله أعلم. Nah. As-sadis nomor 6. قتل صيد البر, abhurun hewan darat. Hewan darat. Bânnè hewan tasè'en. أعني tegghessa, ما يؤكل bhârâng sè èdhâ'âr. أو ما otabâ bhârâng هو متولد panèka dilahirkan من الحلال والحرام, dâri bhârâng halal maupun bhârâng haram. Berarti abhurun hewan rèya. Hewan alas rèya, hewan darat, bânnè hewan tasè'. Bhârâng baik, bhârâng ghellâ', bhârâng sè biyasa èdhâ'âr. Otabâ bhârâng sè dilahirkan dâri hewan sè bisa èdhâ'âr maupun bhârâng sè ta' bisa èdhâ'âr. Maka, فإن قتل صيدا, maka sapa orèng sè matè'è sèttong hewan burun, bâkto abâ'na ihram jârèya, bâkto abâ'na laksana'aghi ibadah haji bân umroh. فعليه مثل لحمه, wajib atas orèng rè, ompamana dhâghingnga hewan sè èpatè'è. من النعام, dâri hewan ternak. يراعى, halè èjâgâ, في, dâlem sè kasebbhut, التقارب, ponapa kapara'an, في الخلقة, è dâlem bentona. Mon kakè matè'è embi', nyarè hewan bâk rajâ kèya embi' jârèya. Dhâddhi bentona rè-sarèyaghi, yâ, mon abâk rajâ sè èpatè'è rajâ kèya. Rajâ kèya bhâreng. Dhâddhi okor-okorraghi kèya. Okor-okorraghi. Apa bhâreng parappa'na haji, parappa'na ihram, matè'è hewan, hewan buruan, maka èkennèng denda. Maka denda sibur tergantung apa sè èpatè'è. Ta' cokop embi' congo' ghâllu apa sè èpatè'ana. Lambâ' bâdâ sahabat, yâ, sahabat. Ta' kèra Fathu Mekkah nara. Sahabat èpecca bân Kanjeng Nabi. Ta' kèra sèttong sahabat Barra' bin Azib tasèrèng èkaloppè pon. Sahabat kabbhi para' dâpa' ka tempat, tempat paihram, ihram kabbhi. Sèttong sahabat ghi' ta' anèyan. Katemmo bân buruan, apa, bân hewan buruan. Hemar ta' apa. Apa? Ètombhâk. Mènta tombhâk ka kancana, bi' kancana ta' èberri'. Jâ', engko' ihram sèdhâjâna. Akhèrra mènta pasèr. Oh, sahabat tako' anyama nolongè. Ta' anu. Akhèrra kejar nunggu tombhâk. Yâ, èkennèng. Èkennèng, èmassa', kabbhi sahabat adhâ'âr. Kabbhi sahabat adhâ'âr. Padahal la ihram kabbhi. Coma kan ta' burun, saburun sahabat sè ghi' ta' niyat rèya. Marè jârèya èyatorraghi ka Kanjeng Nabi. Dârem marè bulâ adhâ'âr hewan buruan, padahal bulâ ampon aniyat ihram, ya Rasulullah. Tadâ' masalah. Pola ghi' bâdâ karèn, dhâbuna Kanjeng Nabi, "Berri' engko'." Dhâddhi, pola ghi' bâdâ karèn. Dhâddhi, mon la maso' nemmo la niyat, baru, mungkin ghi' ta' niyat, ya kan. Ya, wallahu a'lam, apa ngangghuy haji ifrad, apa qirun, apa tamattu'un. Tergantung jârèya. Dhâddhi, mon sampè' matè'è hewan buruan è Mekka, maka dinna' wajib èdenda kalabân apa? Mislu lahmi. Sabârâmpa okoran dhâghingnga. Bân bentuk fisikka rajâ kènè' arèya èjâgâ, maksud èjâgâ, diwajibkan kodhu sesuai bân apa sè èpatè'è. Mon abâk rajâ, ya abâk rajâ ghi' dinten. Kènè'an, ya kènè'an jhughân sè dinten. Al-Fatihah. Ya. يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا وأننا أسرفنا على لظى أسرفنا، فتب علينا توبة تزيل كل حوبة، واسلل لنا وآمن الروعات واغفر لوالدينا رب ومولودينا والأهل والإخوان وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمع. آمين يا رب، أسمع بنده تمنى بالمصطفى.